það sem þú þarft númer 1, 2 og 3 áhugi, vera tilbúin í smá sjálfskoðun, læra hverju þínir veikleikar eru. Það fer náttúrulega eftir í hvað geira þú ert, en þú getur verið að borga honum sko frá... Sem nákvæmlega eins og þetta. Gámurinn okkar að vera að fara í gegnum Singapúr. Það svo flott að sjá muninn á því, sko. Þannig að þeir eru bæði fyrir að skala sig niður í tveggjar og ætla svo líka að ná einhverjum á hópi.